ludzie śląskiego wieszcza, tych synów naszych sam gotki umieszcza. Roztomili witam wszystkich bardzo serdecznie zgromadzonych tutaj na placu przed Panowym. Kochani, Jasołkę życzę życie, może nie sołkę, ale tak od 30-40 lat staram się o to, żeby śląsko-gotka była w normalnym użyciu. Staram się pisać, czyli szpryfrać po śląsku. Mało tego, niestety polski parlament przyjmie od iluś tam miesięcy nasze 140 000 podpisów i nic z tego jakoś nie wychodzi. Ja się postaram wam udowodnić o wyższości śląskiej gotki nad językiem polskim, ponieważ język polski jest bardzo skomplikowanym językiem, jest bardzo mało komunikatywny i niejasny, co widać zresztą w wypowiedziach naszych posłów na Sejmie. A jak się coś po śląsku powie, to wiadomo o co chodzi. Jest to język prosty, przemawio do sumienia, jest to język naszych ojców. I jak będziemy po śląsku gadać, to będziemy i po śląsku myśleć i to się wszystko innym torem potoczy. Większość ludzi wie, że Kaszuby mają swój język regionalny i nam Ślązokom domagamy się tego samego. Chcemy też mieć ten status języka regionalnego. Chcemy pielęgnować nasza gotka, nasza tradycja. Nasze starzyki po 1945 roku mieli naprawdę pieruńską ostuda z Giżitego, że go dali po śląsku. Z Giżitego, że go dali po śląsku, dostawali gorszą robotę, zostawali wyzywani, że są Volksdeutschami, że są Kreutzokami, Szwabami, rozstawajcie. I to naprawdę nie jeden starzyk wam to powie. Jako była ostuda po 1945 roku. Byliśmy traktowani za to, że ktoś godał po śląsku drugą, nawet trzecią kategorią. I to trzeba głośno i wyraźnie godać, bo tak było. Mogą teraz zwalać na władze komunistyczne, na inkrzych, ale tak było. Tu moja muter godała po śląsku, mój fater godał po śląsku, ale moje siostry starsze nie godały po śląsku. A wiecie czemu? Bo mój fater i moja muter pomiędzy sobą godały po śląsku, ale jak się obracały do bajtli, to zaraz mówili. A wiecie czemu? Bo to jest odruch naturalny. Rodzice chronią zawsze bajtli. Jak chyto coś gorkiego, gornek, czekaj, upier się, łoblezmycka, to chroni go. I oni tak samo ich chronili, żeby nie godali po śląsku, żeby nie mieli tej samej ostudy, co oni mieli przez tyle lat. Jest bardzo trudno godać też N-mą, bo czasami mam problemy z wypowiedzeniem pewnych wyrazów. I on napisał taki wierszyk po polsku, którym wam chcę udowodnić, jako jest trudno śląsko-polską mowa, a śląska mowa jest bardzo prosto. Dyktando. Raz w chrząszczycach, żuk wraz z chrząszczem posprzeczali się z chrabąszczem. Czy w ich wąszczu trzcina trzeszczy, czy z chrabąszczem chrząszcz tak wrzeszczy. Hrabąszcz czytał w mądrej książce, hałas w gąszczu robią chrząszcze, robią pszczoły i owady i że nie ma na to rady. Książk się srożył i pyszczerzył, że ten chrabąszcz w bajki wierzy. To nie książce w gąszczu czeszczą, lecz śgła szemrzą i szeleszczą. Rzek żując żupą żołądź, puknij się w owadzie czoło. Przecież słyszysz, mój chrabąszczu, że to trzcina chrzęści w wąższu. Mowo nasza ty ojczysta, jakżeś łatwa i przejrzysta, jakżeś ucho czule pieścisz, chrząszczysz, ężysz i szeleścisz. Tutaj na tym przykładzie widzicie, jaki jest ten polski język skomplikowany. Zresztą polski język kiedyś był przez Rosjan nazywany również gwarą nadwiślańską języka rosyjskiego. I my się wręcz domagamy, żeby uznali nasza śląsko-gotka językiem regionalnym, bo to jest język naszych starzyków, naszych starożków, naszych ojców. Jak się godo po śląsku, to się godo otwarcie. Jest to język przyjazny, i jest, tak jak wspomniał, komunikatywny, przede wszystkim komunikatywny. A o to chodzi, jak dwoje osób rozmawiają, żeby się porozumiało, żeby intencje były szczere. A jak po polsku, szczególnie jak akcyjnie zaczną bleblać, to nie wiadomo o co im chodzi. Ich intencje już z góry zakładają, żeby nas oszukać. Zauważcie, że nawet w gazetach Ślązoki, wykształcone Ślązoki piszą po polsku, nie piszą po śląsku. Ja namawiam wszystkich dziennikarzy i tych telewizyjnych, i tych, którzy do gazety piszą, żeby pisać po śląsku.
komu pisać. Nie ma co prawda, język jest niby skodyfikowany jeszcze nie do końca, ciągle jakieś niuansiki trwają, ale to jest mało istotne. My mamy wprowadzać, pisać w tym języku, ludzie mają słuchać i czytać po śląsku. Gadając naszych bajki po śląsku, to jest taka podstawa, ten fundament. Dopiero potem mogę coś zbudować. A jak już je tak we klasie i o coś zaczyną padać po śląsku, a czasami tak naprawdę richtig fest, to nawet nie, czy niektórzy mnie nie rozumią. Czasem, że coś padło tym, to już tam rektorki się już przyzwyczaiły do tego, że godą. Ale no kamraty to my już też tam zaczynają rozumieć i o ich tak właśnie próbuję, że tak powiem, nawrócić. Się nazywa Hilary Makula, moja rodzina też jest propolsko i proniemiecko, zależy z której strony. Ja jest po środku, ja jest Ślązok generalnie, ja się uważam za Ślązoka, ani za Poloka, ani za Niemca, i no ja się uważam za Ślązoka i powiem wam tyle, chociaż jak się rodził Polok, to czym bardziej, że jest starszy, czym ida w lata, to tym bardziej się czuję Ślązokiem. Bo mi jest bliższo mi jest ta śląsko-godzka, ta śląsko-kindersztuba i wychowanie. A jak słucham właśnie, jak bleblają czym Sejmie i do czego doprowadzili na Ślązek, to zgroza wiele, po prostu wiele zgroza. Patrzcie, trzy wyrazy i każdej chamy wie o co chodzi, żar pan żur. A jak przyjdziecie do Warszawy do takiej restauracji, to taki kelner wychodzi i go do... Przepraszam, czy jadł pan śląski żurek? A nie ma coś takiego jak śląski żurek. Na Śląsku zawsze był żur. Żur normalnie mógł być żeniaty, czyli z kartoflami. I ten śląski żur smakował jak należy. A ten warszawski żur, który podają w restauracjach w Warszawie, przypominał woda z pralki po pierwszym praniu, jak go naleją. A w smaku jest jak ten ocet, który stał na półkach w stanie wojennym. Moja oma zawsze gadała, że w każdej porządnej śląskiej rodzinie musi być przynajmniej jeden gorol. A mój opa to komentował i tyle niszczyć, na jedna familia stygnie. To sobie do serca nie wzięli ci szczególnie, którzy tu przyjechali do nas na Śląsk, bo my was bardzo kochamy i do nikerzy, którzy tu przyjechali u nas na Górny Śląsk, to chcą zaprowadzić swoje porządki. To jest tak samo, jakby ktoś wprost dodał i on się zaczyna rządzić. Ta szolka mocie nie na miejscu, to dejdzie ta inna, ta pralka, to tamto, siamto. I nam się to nie podoba. My tu mamy swój porządek. My tu mamy porządek wypracowany przez naszych przodków i my do tego dążymy. A co polski porządek do czego doprowadził, to widzicie. My się od Polaków i od państwa polskiego nie odwracamy puklem. To państwo odwraca się od nas. Zobaczcie teraz, zaś te gruwy zawierają. Zawsze gadają, że jest nierentowne. Przez dziesięciolecia zyskali ten nasz land, korzyści mieli, a teraz chcą gadać, że nie mają zysków, że są nierentowne. No wiecie, ja wam powiem, że Platforma jakby chciała, jakby weszła ta ustawa do Sejmu, to Platforma przegłosuje i to, że kula ziemska może być kwadratowo, bo mają większość i jakby chcieli, to by przegłosowali. I mam nadzieję, że się wezmą to do serca. Wracając do tej gotki naszej śląskiej. Nikogo nie zmuszamy, nie są my do nikogo przeciwni. Na Śląsku się mogą godać każdą gotką, jaką chcą. My chcemy godać się po śląsku, a żeby my mogli godać po śląsku i żeby ta gotka żyła, to ona musi mieć status języka regionalnego. Nie jest gańba nie umieć godać po śląsku. Naprawdę to nie jest gańba nie umieć po śląsku. Gańba jest, że się nie chce godać po śląsku. Bo się tej gotki idzie tak warto nauczyć tutaj sam, że za rok, za dwa, za trzy możesz powiedzieć godać tak jak na przykład ju. Dziękuję i do widzenia i zapraszam was do tego, żebyście nie mieli gańba godać po śląsku. Między góralem a gorolem jest taka różnica, że górale chodzą po górach, a gorole chodzą po Śląsku, nie? Tak żebyście tego nie mylili w tym faktu. Śląskiego wieszcza, dykcją naszych sam gotki umieszcza. Co byście mogli na placu doma używać słów z tej ziemi łona. Pamiętaj na życi, siadosz nie dupie, bajtowi do gęby wkładasz się.